Rádio Cidade, sempre ku bo na primeru lugar. Nu tene ali ku nos MC Tranka Folha, nu tene Ferro Gaita, es tanbe ki ta dispensa apresentason. Es ki sta ben falando un bokadinhu de es es parseria e es ki tene un múzika pa lansa na dia 14, un múzika ki txoma Moda. Un pássaro. Moda un pássaro, exatamente. Assim, mo ki surge es ideia li? Pássaro. Ideia surge moda un pássaro. Moda un pássaro Ta tudu algen la na kaza, mo ku nhos sta, N ta spera ma nhos sta tudu dretu. Feliz Natal. Bom, dja nu txiga dja. Fin di anu sa ta txiga. Nhos sabe gosi kuza é moda un pásaru. Exatamente. E mo ki surji es di de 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 konvida Ferro Moda un Gaita? pásaru. Ah, ya, Ferro Gaita surjiu es ideia li na bazi ta faze bons trabadju desdi putu, desdi mininu ami é ses fã, bu entende? Mi ses fã desdi di di mininu, di kriansa. Dja nu bai mi ku Deus na fala ku es, es txiga es aseita, bu entende? Kel-la dja ser un un grandi, é un grandi, nen ka sabe nen fla. É un sonhu realizadu, né? É un sonhu, é mas un sonhu realizadu pa mi, bu entende? Exatamente. Trabadja ku es, trabadja profissional, bu entende? Lembrando ki bu ta odjaba es kriansa, bo kriansa bu ta odjaba Ferro Gaita. Sajanu, mamá ta xama-m na kaza. Trankadu ta ba odja Ferro Gaita la Gambó Amigo trankadu dentu kaza N ta odja so musika ta pasa na karu di Ferro Gaita E ki musika di Ferro Gaita ki Kes bu ta musika di lenbra? Ferro Gaita fla Xô pelada da ni meu N ta bai mo pelada na ladera N ta toka karu dianti pa N obi kel musika Ô la fora N ka tinha rádiu Exatamente. La fora mo nen rádiu ka ta da Dja ki ben kes karu son nha N ta toka Toka dianti dianti. pa N obi kel Ferro Gaita li Exatamente. Ku 7 anu La ladera fulhadu Modi un pásaru. Exatamente. Então, sendo tranca, sendo um sonho realizado, canta ku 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 Ferro Gaita. E mo ki foi a gravação? Bu fica nervoso na hora de gravação, sabendo que bu sta na, na companhia do 12? Nu trabalha em equipa, trabalha em equipa. Kel é um trabalho em equipa, nu junta, nu escreve, nu trabalha em equipa, nu faze um kuza. Kel é bomba ki sta ben. Kuza brutu. Exatamente esse bomba que ta sai dia 14 e nu ten ali um di kes alimento de Ferro Gaita. Edwino, Edwino, mo ki foi recebe esse convite de Tranka Folha? Ah, boa tarde a tudo ouvintes da Rádio Cidade e boa tarde a tudo eh, quem que ta sigui Ferro Gaita e também que ta sigui Tranka. Eh, pronto, eh, esse parceria foi muito importante, eh, nós sempre desde início não tem estado ta ta gravava também com outras pessoas mais velhas que nós e nesse momento já tem uns X anos atrás também que está grava com aqueles com aqueles novos rapazinhos, novos projetos, o caso de de Tranka também, tem é bom rapazinho, é bom gajo, ele tem bom bom criatividade, sempre me desde que ele sou ele tá ta ta tatua me se fã de maneira de ser como pessoa e pronto, já logo que não fala mesmo Mete no projeto ke ke grava ku Ferro Gaita, N fla, nah, ka ten problema, nu ta faze, basta e mostra-nu múzika, ta djobe el ki ta da pa nu faze, i nu faze, grasas a Deus, kuzas ta parse ma sta ben ten un susésu, ma nu faze-l di kurason, i tanbe nu faze-l un trabadju tanbe di pratikamenti ka so mesmu di di téknika, nu trabadja txeu ku kuzas di alma, axu ki. Deus ta djuda ki kuzas ta ben ser un bonba sima tranka fla. Exatamente. E Bino, logo ke ke bo obi es un parceria ku Tranka Folha, kuze ki bai na bu kabesa? Nha, ki kuza ki ki entra na nha kabesa logo é aceita, bu sa intende? Pamodi kada un di nos nu ta sirvi kunpanheru, bu sa intende? Non so na múzika, ma na tudu na tudu aspectu, bu sa intende? Di ser humanu. Nton el tanbe é un rapazinhu umildi. Nton, prontu, mi N ta kridita na u ke u ke sa ta faze. El, nesse momentu, el un revelason mesmu aseitável, sa intende, na tudu parti di mundu. Nton, prontu, mi N ta xinti senpri abertu ó ku ta fazedu un konviti pa bu trabadja, bu sa intende, bu ta xinti, bu ta xinti más grandi, bu sa intende, sima el fla, moda un pásaru. Tranka es nomi di undi ki ben, moda un pásaru. Moda un pásaru pikenu, sin xoru, kil kila. Pode usa microfone. Assim pequeno, brrr, mora um pássaro. Xanta na nome só mora um pássaro, livre mora um pássaro. Choro oia na internet, livre mora um pássaro. Eu falo, ah, então música livre. Mba casa, brrr, djan ku copo embaixo, tal. Eu falo, música livre, ô casal, tá falou, está livre, mora um pássaro. Já matar me, já. Eu falei, é somo. Djan ku copo. Não foi, tudo foi então na, Livre na mora casa. um pássaro, sim. Ma kopu nton ka panhau, bu baxa logu. N baxa ton, N fla, Ô Sarô, kel-li é múzika, mo. El fla, Mora un pásaru, N ta da-u, sta livri. Sta livri, mora un pásaru. Exatamente, Tranka Folha ku Ferro Gaita li, es ki sta ba lá num bocadinho de som Moda um Pássaro, ki ta ben lansa, ben ser lançado dia 14. E, e Tranka, falando na estilo, sabendo que Ferro Gaita é naquele estilo funaná eh, tradicional mesmo, sabe? E bo estilo é aquele estilo mais afro, Afro. se bu ta permite-m fla assim. E qual é que ta ben ser estilo? Stilo é também misturado, também afros ku ku gaita, misturado ku ferro gaita, entende? Afro, afro misturado, nha stilo ku se stilo misturado. Também em forma um trabalho bruto. Se não mistura, mo cachupa. Cachupa com tudo. Misturado. Sim. De certeza bu, bu prende algum coisa ku que esses dois grande Aprendi nome txeu da música. kuza ku es, mas Kuze ki bu prende durante a gravação? Conselho, mostram, tranca folha, cima de no mostram fundo baixo, tranca folha, em atoia, trabalho, pansigue, caminho todo com as fome, e essa mesmo dias dura na terreno. Mais grande. Dias dura na terreno e eles serão teu visão, você entende? E eles dão teu conselho, você entende? Teu conselho, me dão teu conselho, me despejo, você entende? Despejo de cês para um olho, pansigue, em frente. Fé em Deus, só vida com saúde em cima, não tá bem longe. Exatamente, bem longe mesmo. Mora um pássaro. Tranca tá falando sério, até se queria, irmão. E Dino? Eu não vou ser sério com o Tranca. Não, não, não. Tranca é, pronto, é um bom rapazinho. Ele tem, é, independentemente de ser humilde, também é um, é, tem, tem, tem uma parte positiva. Ele é bom criador, você tá entendendo? Uma música ali tem. Antes de, de, de gravar música, alguém grava qualquer alguém, primeiro não sabe letra, para uma coisa que música tá falando, coisa que música é de projeto, você tá entendendo? Para se mata falar, minha dura na na coisa, se já pre, já precisamente rapazinho já não sabe ver o que tem na cabeça, coisa que um gajo que vem chegar para a câmara de cabeça. Exatamente. Já não é mostrando esse projeto, pronto. E a música tem boa sonoridade a nível de esse estilo, misturado com gaita, com, com acordeon diatônico e também ferro com nossa voz de micubino. E a nível de mensagem também tem, tem uma mensagem muito forte e positiva, como ele esta fala praticamente na, na dificuldade, na superação, coisa dele que se vira desde criança, que se velha, e também ele está servindo um espelho para todos os jovens ou para tudo alguém mesmo que seja grande, que tem alguns falhas, para tentar corrigir. Mas tudo que no mundo é possível, você entende? De certeza também vou aprender alguma coisa com o Tranca Folha Claro, durante. Exatamente. Não, vou aparecer. Tem um professor de música que está falando sempre, mas alguém, uma música é uma coisa que tem fim. Mesmo, independentemente como ser humano, a hora que nós fala na música, que é uma parte, que é coisa criado, de criatividade, sempre que que que, que está fazer ligação, interligação com outras pessoas mesmo ligadas à área, que é caso de música, claro que tem que aprender algo. Tipo, tem que aprender para morrer. Nós, tudo alguém que não, você também com coisa de novo. Você se fica assim, não ficava sempre a repetir a mesma coisa. Então, portanto, claro que aprende com o tranca. Aprende, pronto, essas maneiras, essas maneiras de escrever. Que ele vai ver positividade também. Sempre quando eu falo que uma minha que é muito bajador, mas repara, bom, Então, é a assim, bom, alguém que tá toca tem que ter um compasso, você. Tá um grande bajador de algum estilo, de um estilo. Mas qualquer ritmo tá por assim, tá acompanha, claro. Isso, mas tá bem. A bota a própria sabajaba, tranca fica tabanha, passo. É confiança. Dele para tranca, você vai só passo, só passo de vir. Mas foi não, não, tranca passo. Tá tudo bem. Para aquele passo, ele disse: Tom, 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 tom. Júlio já foi uma sério. Traca todo passo, você. Qual que é o passo? Chupa isso, pera, pera. Exatamente. E Bino, uma coisa que eu aprendo com, com que és jovem ali. Ah, yeah. Aprendi com ele, e cima e do acaba de falar, é tem um, é, tem uma maneira de escrever diferente, você entende? Depois, e, se, se power, você entende? Depois, aprendi tinha tinha uma maneira de de, de, de brinca, você entende? E ti na, ti na, ti na dança, eu começo a aprender um bocadinho com ele, você entende? Novo espaço, né? Sabendo que vamos ter um espaço. Novo, sim. Então, eu não está mistura. Então, então e, e cima, cima, cima ele é. Então, então hoje me, me tem, me tem, me tem tinha coisa positiva nele, você entende? Que acaba para que cima eu não convive de junto ali, então hoje, claro, me, me é alguém que que até desiste do que gosta de fazer. Então demora a mim também. Nton, dja é más forsa pa mi inda. Bu intende? Inda sima el fla ma el é tranka fulha, rapasinhu umildi. Nton é kila. E durante gravason foi undi? Un odja alguns imajen foi la na na interior di Santiago, né? Ya, gravason foi seguinte, áudio áudio nu faze un parti na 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 Lil Mário, dipôs acho ki Trankas ba faze kel otu parti na Portugal, acho ki é mix ku alguns kolokason di voz e dipôs a nível di vídeo nu faze na na Rui Vaz. Kau bunitu propi, kila nen ka sabia, ta sima ki tranka di skuru la. Un paizajen bunitu tanbe, grasas a Deus. Es anu txuba txobi, nu tene un Fika Kabu verdi Verdi. nton. E ta mostra un Kabu Verdi tanbe bunitu i tanbe nu faze na na Órgãos, nu faze na Órgãos na Lemba Lemba, un lugar tanbe típiku bunitu. I tanbe nu faze na Robeladu ki prontu ki dja la ta faze parti dja di un stória di Kabu Verdi, undi kes imajen ki aliás stória di Robeladu mesmu dja Eu não sabia kuzê, kes imajen típiku si. E foi un trabadju extraordináriu pa tudu, pa tudu ladu até oji, grasas a Deus. Exatamente Bino, e Duino encanta ku paizajen, bo di serteza bo encanta, jovem. Ami, pronto, mi mi len konxe pamo, ami di la, Ah, di la. ami di Rivas. Então bu staba na Meus kaza. pais, sim, kila logo ki nu txiga, N fla, no, mi la, mi la úniku kuza ki N atxa, pronto, era la, era un lugar ki Nos, nos, nhas subrinhus, nhas irmons ta baba ta poi boi na, ta, ta briga ku la, ma prontu es konpo-l i es faze un kanpu la, grasas a Deus, N ta atxa ma, ma foi un bon trabadju la pa ki ladu la, ma mi dja N konxeba la, pamodi mi é di la, la, ma é un lugar bunitu. E bu tranka, kuma ku bu diskubri kel lugar la? Ya, lugar nu, nu ka mutu konxeba no, ki lugar nu ta anda si, na ta anda ma pasa nu da kel lugar la, rubas é novu ki fazedu, si ntende, é un lugar novu. Ka sabe kel lugar era kuze, bu intende? Ma é lugar novu, nu torna entra un monti di Logu ki bu ladu la. odja bu fla, kel é lugar sertu pa N faze un Ya, video. kel é un lugar sertu pa ku ta fala kuzas di Afrika, nu torna dja mas un monti di rabeladu la, ki rapaz ba mostranu la, ku rabeladu es ben ku xeiu di livru la, ta fala di kuzas di Prende algun Deus. kuza, ne? Ya, ta fala gentis grandi, brrr, nu torna dja mas un monti sidadi velha na panha mas un parti di meu. Tó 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 Manhan N ta torna da mas un moda órgão sô pa panha kel drone Tó tó Pa aprizenta Kabu Verdi ku Verde. E gosi pergunta pa nhos 3, sabendo ki nu sa ta vive un limitason devidu a pandemia, mo ki nhos ta pensa devolga es múzika li? Bon, kel-la é, ami, ami nes mumentu li, N sta faze trabadju, nha trabadju djuntu ku Tranka, nu sta tenta djuda-l divulga, aliás, pa nu divulga nos tudu, ma trabadju nos tudu, a nivel di divulgason, ma dja kel-li dja ki ta responde-u dja más dretu é Tranka ki el ki é xefi oji na kel, na di produson ki sabe modi ki es tene trabadju, modi ki es ta ben lansa-l, i sema gosi sta na kel epidimia li, i tanbe gosi txeu trabadju a nivel di, di, di redi sosial. Dja tranka e acha ke mas bon na kes kuza la, mi dja e mas naturalista. E tranka. Divulgason, divulgason nu sa ta faze tipo nu sa ta sima nu sa faze ali sima na Instagram, na Facebook, na TikTok. Ya kes novu kanal ki ben asi TikTok, brinka ku mininu na TikTok, divulgason tanbe tudu mininus pa partilha, a partir di dia 14 nu ta lansa son, nu ta partilha nos tudu, entende? Ago kel otu otu ta resta no nu ta faze nos parti, kel otu dia nu ta dexa ku Deus no seu, entende? Nu ta faze nos parti, nu ta divulga sima nu sta divulga li, Facebook, Instagram, senas, ke ki ben ten otu apoiu di da pa da la pamodi nu sta meste. Exatamente. Ka ta da pa fika sério ku track. E quase na retas finais da nossa conversa, que só fala um bocadinho dessa música Moda um Pássaro. E só um cheirinho dessa música ali, tranca. Só um cheirinho pa nu coisa. Nu sta livri sin. N ta lenbra di velha, velha ta luta, velha ta faze tudu pa traze pon pa kaza. Velha diskulpa-m si N ka ser kel rapaz kel ki senpri bu kria pa serba bon prufesor ô un bon dotor, no un bon ator. Velha lenbra, N ka tinha kondison pa studa kel konsedju ki bu da-m, oji mi N sa odja. Nada na mundu ka fásil. Nada na vida é ka sinplis. Nada na vida é ka fásil. Nada na vida é ka sinplis. Ei labanta rostu, kunfia na bo, kunfia na bo. Ei labanta rostu, obi mama, obi mama. Mi N sta livri, N sta livri, N sta livri, moda un pas. Mi N sta livri, N sta livri, N sta livri, moda un pas. Moda un pas, dexa-m voar. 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 Mi sta livri, mi sta livri, Mi sta livri, mora um passo. Mi sta livri, mi sta livri, mi sta livri, mora um passo, mora um passo de Xambua, mora um passo de Xambua, mora um passo de Xambua, mora um passo de Xambua. Mi sta livri, mi sta livri, mi sta livri, mora um passo, mi sta livri, mi sta livri, mi sta livri, mora um passo, mora um passo de Xambua, mora um passo de Xambua, mora um passo de Xambua, mora um passo de Xambua. Exatamente, mas um sucesso de certeza que sabemos juntamente com o grande nome de música que é Ferro Rei. Tem que te dispensa qualquer apresentação. E assim, nas retas finais de nossa entrevista de Lídia hoje, nós acredito mas foi um prazer mesmo estar com o Bino, que foi é a primeira vez que sabemos para estúdio, né? Ali, mas pronto, um curti, um curto lugar. Não te espera, mantém bem, mantém bem. Também mais vezes, yeah. porta sempre aberta. Yeah, E qual é que é a mensagem? Começando para o Bobino, qual é que é a mensagem para todas as pessoas que estão ouvindo e qual é a mensagem para pessoas que estão ansioso para ouvir nova geração com uma geração mais antiga, mas sempre com aquela tradição. Yeah. Para momentos que não se passa, um momento difícil, você entende? Não só como não só nós como músico e para tudo ali no mundo, você entende? No, não tem que no, para para não para não preservar a nossa cabeça para, para aquela pandemia ali, que para modo é uma doença que se prejudica o mundo e depois para o lado musical é para tudo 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 ali, tudo coverdianos, tudo para tudo espalhado para o mundo, mas é um sucesso que sabem sair e fé na Deus, dia 14 ali, não te espera mês de agosto. E Divino, qual é que é a mensagem? Bom, como já foi um já cá já cá tomar tudo coisa muito Como nós é músico, como nós é músico, a não tem previsão, não está de volta, não está de volta. Pronto, e, primeiro de tudo é a doença que está no mundo, ele não está, principalmente na Cabo Verde, que não faz tudo que as, que as, cumpre tudo que as leis. Pô, se uma casa não tem com máscara, não tem máscara, mas é que para morrer não tem vergonha, não. É para morrer, pronto, para dar exemplo, mesmo coisa que não está fazendo toda hora, não está para mel para minha cabeça. É, embora tranca que tem, mas e como não se acho que se vou fazer Tine, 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 mas é meio. Depois também, sobre música também, nesse momento sabe que está tudo parado, quase música está muito na, em atividade, mas que ele também é um trabalho, pronto, um gajo tomado com amor e não só continua a fazer manente grava com várias pessoas, somente jovens, caso de tranca ali. E pronto, mas não está continuando a fazer e Deus te ajuda que está tendo sucesso para nós tudo, para mesmo para ele que está mais que está na começo da carreira e nós também que está lá também. E também mais um último mensagem também, principalmente para todo o povo cabo-verdiano que está dentro e fora de Cabo Verde, para para mim tubarão azul de coração, a minha Cabo Verde, na tudo coisa, assim, a minha tranca, como Cabo Verde, me também no futebol, a minha Cabo Verde, que amanhã não ganha jogo para morrer, no mês de bata ganha Grenadina, para ser sempre positivo na tudo coisa que Cabo Verde está fazendo, para não estar subir cada vez mais no mundo. Exatamente, ali na mensagem de Edwino. E Tranca, qual é que é a mensagem para todas as pessoas que são ansioso para hoje Tranca com o Ferro Gaita? Qual é que é a mensagem? Na base da flor, é para força por cima Edwino Flor para não ganhar jogo, rapaz. Nós tem que estar ganhando jogo para nós dar um passo, um pássaro, para nós marcar X gol. E nós, então, obrigado, agradeço mesmo por esse convite ali. Agradeço a Rádio Cidade para sempre estar disponível para nós, agradeço de coração. Agradeço Ferro Gaita também, para o som, para aquela oportunidade também. Você entende? Mais um sonho realizado, tranca folhas, depois tem que ter assim, mas mais um sonho realizado de meu. É mais um estrada que torna, retoma, pantona bem mais longe, mora um pássaro, cima no canto, é livre, mora um pássaro para não boa. Você entende? Não vem só vir com saúde, que Deus estará melhor, já já ali que não te torna, retoma tudo de volta, para não se prepara tudo, fé na Deus tudo também melhor, você entende? Você me gosta de brinca, não se vence, você entende? Exatamente. Eu não te agradeço, menino lá na casa, obrigado, tranca na beat, que eu não esqueço, dia 14, dia 14, dia 14, de night, de night não se lança coisa. Bruto! Então, senhores, dia 14 de night, essa De lança night, coisa tá sei. Mora um vaso. Cá não se põe porco na forno. Foi um prazer, eh, sucesso lá, ta spera que Obrigado, obrigado. Yeah. Ansioso de você. Agradeço de coração, é nosso. Moda um passo. Exatamente. Ser livre, ser livre, ser livre, moda um passo. Me ser livre, ser livre, ser livre, moda um passo. Moda um passo, deixa-me Moda um passo, deixa-me Moda um passo, deixa-me Moda um passo, deixa-me Rádio Cidade, sempre com o bom na primeiro lugar.